Kwa mwese muri mu nama nkuru y'inararibonye, banyakubahwa mugize ubuserukizi bw'umugambwe wacu CNDD-FDD, nyakubahwa cegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu cacu, banyakubahwa bashikiranganji, bashinga amateka, bakenguza amateka mwaje kwifatanya natwe kuri uyu munsi, banyakubahwa batumire bahire aha hantu, uvuga cane cane hariho abaserukiye imigambwe yemewe n'amategeko ngaha mu Burundi, turafise abaje baserukira ayandi mashirahamwe, mwese muri ngaha bagumyabanga muri mu nzego zinyuranye z'igihugu mwaje kwifatanya natwe. Ni umunsi w'akanyamuneza uno munsi, akanyamuneza ku mugambwe CNDD-FDD. Tukaba tunezerejwe cane ko twabonye yuko turi kumwe n'abagenzi, inshuti, abo dukorana bose dukoraniye hamwe. None rero nashaka ubwa mbere na mbere mbanze ndamutse abanyamigambwe dusanzwe dukorana mu mirimo ya misi yose kugira ngo tushobore gukurikirana ingene abanywanyi bacu bameze muri iki gihugu c'u Burundi. Kubona rero mwaje ngaha vyerekana yuko ari urunani, tuvuga tuti abarundi twese turashobora kuba dutekanye, tumerewe neza. None rero nagomba ndamutse umukuru w'umugambwe RPB Nturenganywe, ndazi yuko ari ngaha. Ndaramukije cane gose umukuru w'umugambwe Florina, turaramukije cane umukuru w'umugambwe Iprona, reka turamutse gose umukuru w'umugambwe Sahwanya Frodebu, turamukije kandi n'umukuru w'umugambwe Frodebu Nyakuri, reka turamutse cane gose umukuru w'umugambwe Senere, turaramukije kandi si umukuru w'umugambwe Senere, ni intumwa y'umugambwe Senere, ni umunyamabanga mukuru, nintaba nihenze n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe Senere. Nabonye n'intumwa y'umugambwe PL aha, turi kumwe n'umukuru w'umugambwe FNL, turi kumwe n'umukuru w'umugambwe Radebu. Twanezerewe no kwakira umukuru w'umugambwe Ranake, turahimbawe kubona turi kumwe n'umugambwe IPD, turi kumwe kandi n'umugambwe Kaze FDD, tukaba kumwe n'umukuru w'umugambwe PMP, kandi turi kumwe n'umukuru w'umugambwe MSD, MSP Inkinzo. Twabonye n'intumwa y'umugambwe ya PDR, hariho ni perezida w'umugambwe wa PDR, hariho noneho n'intumwa y'umugambwe ya DR. Tugaca tugira n'intumwa y'umugambwe Sangwe PADER, tukagira noneho n'umukuru w'umugambwe Paripe Agakiza. Murumva yuko bihimbaye muri uyu mugoroba, kuko abo bose ni imigambwe yitavye amatora, nuvuga barazi ivyo duhitiyemwo. Hanyuma rero tukanezerwa cyane ko turi kumwe n'abagwizatunga, abagwizatunga bahurikiye mu mugambwe CNDD-FDD, bakaba aribo banadufasha kugira ngo abenegihugu batere imbere, kuko. Ata soko ihari, nta muntu ashobora gukora imigambi y'iterambere. None rero mwese, ata n'umwe nibagiye, umwe wese mu cubahiro ciwe, nashaka kubipfuriza umugoroba mwiza. Twese turiko turiginana munsi twigina imyaka 4 umugambwe CNDD-FDD utsinze amatora y'iki kiringo c'imyaka 5, twongera twigira noneho n'ingene umugambwe CNDD-FDD winaguye ukagira inzego nshasha, zikaba uno munsi zirumije imyaka 3. Ku bwacu nk'umugambwe, twebwe twashize Imana tukayiha ikibanza ca mbere, turanezerwa cane n'igitigiri 3. Twamye tugiharura, turaba, turavuga tuti uwo mwaka n'umwaka udasanzwe, kuko tumaze imyaka 3 natwe dutowe n'ikoraniro kaminuza ry'umugambwe CNDD-FDD, hanyuma tukaba turi ku mwaka ugira 4 w'inzego zamuka muri uwo mugambwe nyene, tukaba tubona neza ko mu mwaka uza nk'iki kiringo tuzoba turi mu kiringo ciza, aho tuzoba turiko turigina inzego nshasha, abanyamigambwe bariko barigina inzego nshasha, kuko mwihiganwa turahiganwa, muga tugahiganwa tuvuga tuti turiko dutorera inzego nshasha igihugu. Ni ukuvuga twese abahiganwe tuba turiko turavuga turigina izo nzego nshasha. Mu mwaka uza rero tuzokorana mu kanyamuneza gakomeye, kuko igihugu kizoba kiri mu kindi gihe. Twebwe rero uyu munsi igituma ari umunsi udasanzwe ni uko ubwa mbere iyi tariki y'igenekerezo rya 20 Nyandagaro ivuga ibintu bibiri ku mugambwe CNDD-FDD. Ubwa mbere niho nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu, akaba ariwe mboneza yama mu mugambwe CNDD-FDD, yimikwa muri ayo mabanga kugira ngo arongore Uburundi muri iki gihe. Hanyuma kandi izi tariki nyene 20 Nyandagaro niho nyene izi nzego nshasha z'umugambwe CNDD-FDD nazo zatorerwa kurongora umugambwe CNDD-FDD. Murumva yuko uno munsi twavyaye amahasi, tunezerwe rero, duhimbagwe, dushima cane cane Imana rugira vyose ku ngene idahengeshanya kuzigama Uburundi. Je biranezereza iyo turiko twicaranye n'abandi bo mu yindi migambwe, mugabo twebwe twasanze wicaranye n'umugambwe munaka bakabona muricaranye, agize Imana mbi umunsi umwe bari mu nama bariko baraharira akavuga ibintu bishusha nabo mu wundi mugambwe, baca bavuga ngo baramaze kugura, ukaza usanga umugambwe urasambutse ata kindi uvuyeko. Ntihajya rero mwumvise bavuga ngo umugambwe CNDD-FDD niwe utandukanya imigambwe. Umuntu ubutegetsi bwamuha ikibanza cyo kuja gukorera bene gihugu bakavuga ngo barahejeje kumugura. Twarabonye rero ingeso yuko abanyepolitike batinya kwicarana nabo badasangiye umugambwe, ariko ubu iyo ngeso iriko irakira. Muga ko ari icigwa twahakuye, reka tukivuge kugira ngo ntituze dusubire inyuma. Abanyepolitike ntibakundane. Erega demokrasi nyene no guhuza ivyiyumviro vyose kugira ngo umenye icoteza imbere abene gihugu. Nk'akarorero umugambwe CNDD-FDD si ukuvuga yuko ufise ivyiyumviro vyose, muga ufise imigambwe batavuga rumwe. Iyo migambwe iyo iriko irerekana ibitagenda neza, umugambwe uri ku butegetsi naho niho wikosorera. Demokrasi nico nyene. Mugabo twarabonye ko hariho abanyepolitiki iyo bariya karuka bakubitira akagohe uca umenga uramenje. Muga rero twebwe suko tubibona muri CNDD-FDD. Umwimbu uriko uraboneka kandi mu mibano hagati y'umugambwe CNDD-FDD n'ayandi mashirahamwe y'ayo migambwe canke amashirahamwe badahanira inyungu za politiki. Sagaseseshwa rumuri. Turamaze kubona neza ko umugambwe CNDD-FDD waritayeho Kuzuragira ibiganiro n'indi migambwe. Turanezerwa cane kuko nk'igihe Abarundi bari bahiye coba bagahunga, umugambwe CNDD-FDD wagize uruhara mu biganiro vyabaye. Turashobora guhura n'abanyamigambwe batari bake, ndetse n'abari mu mashirahamwe adaharanira inyungu za politike. Turabona yuko ab'imitima yari hejuru yorurutse isubira mu kibanza cayo, hanyuma benshi baranatahuka. Tukanezerezwa nuko tugeze mu bihe hasigaye amezi make ngo tuje mu matora, mugano bwa mbere mu Burundi aho twobonye abahunga tubona abahunguka kandi baje mu matora. Ico ni kirakomeye cane. Imigambwe, kera twahora tubona abanyepolitiki umenga ntibokwicara hamwe badasangiye umugambwe, mugabo ndavye uno munsi imigambwe ubu turitora tukicara hamwe ata muhuza dufise. Muga kera babona ko imigambwe kugira yicarane hategerezwa kuza umuhuza avuye hanze. Turanezerwa cane kuko tugeze no ku rwego aho umunyamugambwe afise ingorane asigaye yitura n'abandi bo mu yindi migambwe bakaza kumuraba. Ivyo birasanzwe. Turamaze kubona abanyamigambwe bakorana bakaja kwibarutsa, bakaja kugarukira kwabuza umuntu, bagahura ata leta irinze kubahuza, bonyene bakihurira. Ni iyo ni ingendo nziza cane yerekana ko umugambwe CNDD-FDD warakoze ibishoboka byose, kuko umugambwe uri ku butegetsi atari ubikoze ntivyari gukunda. Turakenguruka cane kandi turabona ko imigambwe dushimira irashima ingene twitaho kuvugana nabo. Ndetse abariko barabiraba kare bahora bavuga yuko hariho nk'imigambwe idashobora kumvikana n'umugambwe CNDD-FDD, mugabo nagira ndababwire ko ubu bimeze nk'umugani, kuko mwabonye mu maradiyo barakunda kuvuga ngo CNL na CNDD-FDD hari ico bava, mugabo murabona uno munsi turateramanye. Umugambwe Sahwanya Frodebu baravuga ko hariho ico dupfa, mugabo murabona uno munsi turateramanye. Vyerekana ko tugeze ku ntambwe ikomeye. Jewe sinari nzi yuko uwo mu wundi mugambwe yoshobora kuza kundamutsa ku biro bikuru vy'umugambwe CNDD-FDD, wamenga twohuriye hanze. Mugu uno munsi baraza kuko ni wabo, kuko umugambwe uri ku butegetsi niko bimeze, baba bavuga bati niwo mugambwe ukurira iyindi, kandi birumvikana. Rero turashima cyane ingene twavyingengejemwo neza ku buryo umubano ari mwiza. Ni ubwa mbere hasigaye amezi makeyi ngo amatora abe atagwamo ruhari, atanduru zihari. Rero hari n'ikindi gitangaza mumaze kubona, na bamwe bari biyemeje kurwanya leta, ndetse ubwa mbere bavuga ngo bakoreshe ibigwanisho, uno munsi baramaze kubona yuko bategerezwa kwifatanya natwe. Bariko bose bashaka gutaha. Hariho umugambwe twebwe turiko turavuga tuti nimukomere mu b'intwari, umugambwe witwa Ranake. Umugambwe Ranake ubwa mbere wari uri muri CNARED, mugabo rabo uno munsi turateramanye, turi kumwe. Ibyo byose ni ibimenyetso vyerekana ko Burundi turiko turatera imbere mu migenderanire. Amashirahamwe amwe bavuga ko adaharanira inyungu za politiki, uno munsi ariko arakora ibishoboka byose nayo afasha mu iterambere ry'igihugu. Duhurira twese mu bene gihugu turiko tubigisha tuvuga rumwe. Rero ivyo byose ni ibimenyetso vyerekana ko ejo ari heza cane, kuko je ndabona yuko mu 2020 kizoba igitangaza mu Burundi. Rero kuri uyu munsi twovuga tuti tubanze twipfurizanye twese isabukuru nziza, kuko bishitse tunezerewe n'ikimenyamenya. Raba muri uwu mugoroba nta n'umwe ariko aravuga ati sinshika. None rero tunezerwe, dukomere amashi Imana yacu rugira byose yawutushiriyeho. Biciye rero baramisha, biraramye, birahimbawe cyane. Rero turipfurije umunsi mukuru ku Barundi bose. Uwo munsi mukuru uturamire, ube koko umunsi mukuru w'integuza. w'ibihe vyiza. Aha murabona ndahagatiwe, mpagatiwe n'abagize inama nkuru y'inararibonye, ndi kumwe kandi n'abagize ubuserukizi bw'umugambwe. Aha ndazi ico mwese muriko muriyumvira, nabo nyene ndababajije. Aha hariho abaje bavuga bati mbega batubona gute? Waba umuririmbyi ati mubibona gute? Ni ukuvuga yuko aha twiteze urubanza abantu bashobora kuducira, kuko bavuga bati mbega aba bantu bigenjeje neza canke bigenjeje nabi. Nimwasanga twigenjeje nabi, twabasaba ko mwaducira inkoni ngufi, mugabo nitwaba twigenjeje neza naho muheze mudukeze. Muri iyo myaka rero iheze ntiharanguwe ibintu bike, kuko harangutse vyinshi, haba mw'itunganywa ry'umugambwe hagati muri twebwe mu mugambwe, haba mu gukorana n'iyindi migambwe canke amashirahamwe adahanira inyungu za politike, haba kandi no gukurikirana ishirwa mu ngiro ry'imigambi umugambwe CNDD-FDD wiyemeje kurangurira abarundi muri iki kiringo c'imyaka 5. Reka mpere ku vyo dusanzwe dukora, kuko umugambwe uri ku butegetsi twasanze ubufise umutwaro utoroshe. Umugambwe uri ku butegetsi ni umugambwe ubujejwe kuraba ko imigambi yose wiyemeje ija mu ngiro. Umugambwe uri ku butegetsi ni umugambwe utegerezwa kuraba ko leta iriko iratunganiriza abarundi, kandi niwo uja imbere no mu bikorwa. Rero turavye ivyo twakoze si bike, kuko icambere ni ugutondesha abenegihugu kugira ngo baje mu bikorwa. Twebwe mu mugambwe turiko turabiraba neza, twasanze abenegihugu bahurikiye mu mugambwe CNDD-FDD aribo bategereza gutanga akarorero mu bikorwa vyose vy'igihugu. Duca turabona yuko ibikorwa leta itegereza kurangura twovuga ko biri mu mice nk'ibiri. Hariho ibikorwa leta yonyene ari yijejwe kubikora, mugabo abenegihugu bakaba aribo bayisahiriza. Aho hariho nk'ibibazo vy'umutekano, hariho ibibazo bijanye n'ubutungane, kuko abenegihugu batagiye bararaba kugira ngo ntagire akabaciramwo, naho nyene twasanze igihugu gishobora kuja mu mudugararo, kubera ntidushobora kuronka abasirikare canke abapolisi bashobora gukwira igihugu cose kumuhana. Abenegihugu rero nabo barasabwa ko basahiriza kugira ngo baze nabo barahagararira igihugu. Ivyo rero mu mugambwe niwo wa mbere uba urimwo abenegihugu benshi, hanyuma rero ugakurikirana urabe koko leta iriko iraraba ko umutekano umeze neza, hanyuma abenegihugu nabo bakaza barayibwira ingene vyifashe. Nico kiwe n'ubutungane, nta mwenegihugu yicira urubanza, ahubwo umwenegihugu ajejwe ko yitura abajejwe umutekano, ari inkozi z'ikibi bakazishengeza, ari ubagiriye nabi bakitura inzego z'igihugu. Murumva yuko rero hariho ibikorwa vya leta mugabo abenegihugu bateza gushigikira. Hari n'ibindi bikorwa rero biri mu migambi ya leta ijanye n'ubuzima bw'abenegihugu, mugabo ari bo nyene babikora. Aho rero ni ikintu ca mbere gikomeye, kuko leta ntizoja kurima mu murima w'umuntu, leta ntizoja kubakira inzu umuntu, ntizokubaka akazu ka sugumwe, mugabo biba biri mu migambi, umugambwe nawo ukaba ari wuhimiriza ugafasha kugira ngo abantu bumve Uwo mugambi uwo ariwo, iyo politiki iyo ariyo. Rero mu mugambwe ivyo vyose twarakoze uko bishoboka kose gushika aho dusanga mu Burundi ubu abenegihugu baramaze kumenya umutekano ico arico, kuko ubwa mbere hari n'abatabitahura kubera babona yuko bakwiye guhungabanya umutekano, bagaca bavuga ngo abenegihugu barabononeye, kuko bavuga ngo duciye mu ryahumye abasoda n'abapolisi, hanyuma baca basanga umusoda nyamukuru burya ni umwenegihugu, kuko niwe uhagararira igihugu. Bagaca basanga rero abenegihugu baramaze gutahura uwo mugambi. Twoshimira cyane intwazangabo mu gisirikare no mu gipolisi, ndetse n'abajejwe intwaro, kuko barashoboye kwigisha abenegihugu ingene nabo bagira uruhara mu mutekano. Bikaba byanatumye rero na leta ica ishiraho ya makomite arimwo bose, ahurikiyemwo bose, ajejwe umutekano, ico mu gifaransa bita comité mixte de cessez-le-feu de sécurité. Ndiko ndabivuga kubera iyo komisiyo nayo ikozemwo cyane, ivyo nagize uruhara rukomeye cyane mu gihe twari mu mugambi w'amahoro mu Burundi, nari muco bita comité mixte de cessez-le-feu, kandi twarakoze birashimwa, kuko n'izo nzego z'umutekano niho zamutse. Murumva yuko rero akari mu maraso iwanje atari kabi, ari akeza ku Burundi. Rero n'ayo makomite mixte de sécurité ahurikiyemwo bose yarashoboye kujaho, kandi abenegihugu barakanura. Mugabo hariho ivyo tumaze kubona, dusanga hariho koko imigambwe itarayijukira kuja muri ayo makomite. Ngira ngo kumbure twarabonye nka bamwe bamwe kwabaye kutabimenya, kuko iyo tuva murazi ko ari kure, tuva kure. Kare Abarundi ntibitwararika cane imigambi ya leta, babona ko ari iya leta, umenga si yabo. Rero igihe leta yashiraho izo komite ntibashoboye guca bimenya ngo bavyijukire, ariko ubu turabona yuko leta yatanguye kubabwira abatarimwo bose bajemwo. Birahimbaye cyane dusanze imigambwe, abafise abari mu mashirahamwe amwe ataharanira inyungu za politike, hakajamwo abajejwe intwaro, bose bakaba muri arya makomite. Biratuma umwe umwe wese ashobora kugira uruhara kugira ngo ntihagire ikintu kitwononera umutekano mu gihugu. Rero ivyo turabona ko vyagenze neza. Hariho n'ibindi leta yakora, mugabo dutegereza kuguma dufasha mu mugambwe hagati na hagati. Naho twarashoboye gukora ibishoboka byose kugira dushinge inzego z'umugambwe mu nzego zose hasi, kuva ku nama shingiro gushika ku nzego zo hejuru. Ivyo byaragenze neza, kuko iciza tubona nuko ubu niyo hagize umugambwe tugira amatati, biroroshe cyane ko duca tubaza tuti: "Mbega aha hantu vyagenze gute?" Hanyuma tukamenya ingene vyagenze, tugaheza tukabitorera umuti, kuko burya ingabo zitagira umutware n'impehesa. Ngaha mbere nca ndonkeraho akaryo ko guhanura imigambwe yose dufashanije urugamba rwo gutsimbataza demokarasi no guteza imbere igihugu. Nuvuga yuko ntawemera kugira umugambwe atemeye guteza imbere igihugu, atemeye no gutsimbataza demokarasi, yuko twese twogira inzego gushika ku nzego zo hasi, kugira ngo dushobore gukurikirana neza abo dutwara ingene vyifashe, kuko ahandi hoho tutagira ababaserukira mu nzego zose gushika ku zo hasi, tuzobura aho duhera kugira ngo tugire impanuro. Twarahimirije rero abenegihugu mu bikorwa by'iterambere, kuko nibo bategerezwa kuba akarorero. Twebwe rero tuvuga tuti abagumyabanga niba bakarorero, hanyuma abandi bari mu yindi migambwe babibonye bakabona harimwo inyungu, baca bakurikira, kuko bobo baba bari bafise iyindi novuga nti iyindi ndinganizo ya politiki. Iyo rero atari bo baciye baja imbere, bategerezwa kubona ko ya ndinganizo yariho ku neza yabo. Twarahimirije rero kugira ngo tube akarorero mu mugambwe, kandi twarashoboye. Gukora ibikorwa bishobora guteza imbere igihugu mu bijanye n'indero. Abagumyabanga bariyungunganije, baraterateranya uburyo bafise, turashobora kubaka ishure ryiza ry'akarorero, ishure twubatse hajya mu Gatunguru muri komine Ntahangwa, Ecole d'Elite Contemporaine. Iyo shure turabona ko isosohora abana b'ingirakamaro mu gihugu. Ivyo bikaba vyakozwe n'abagumyabanga. Mu mugambwe CNDD-FDD twashize Imana imbere, kuko turabona neza, turavye ibihe twaciyemwo, turabona neza ko Imana ariyo yarinze Uburundi. Kanatsinda no mu ruririmbo ruhayagiza igihugu cacu turavuga tuti: "Imana yakuduhaye ikudutungire." Nico gituma rero twebwe twashize Imana imbere mu vyo dukora vyose. Ubu rero birahimbaye cyane ko twasanze amadini yose dushobora guhurira hamwe, tukasengera hamwe, tugakengurukira Imana, twese dufise umutima umwe. Rero niho twaciye twiyumvira tuti: "None tuzokwama duhimbariza Imana mu ihema?" Duca rero dufata ingingo y'uko twokubaka ikibanza gishobora guhuriramwo amadini yose, kugira ngo iyo Mana yaturemeye Uburundi ikabudutungira ibandanye n'ubundi ibubungabunga, twese turi kumwe, kuko uba mu idini iri canke ririya, twese turabarundi kandi turabana b'Imana. Ico kibanza rero turiko turacubaka, kandi n'ikibanza giteye igomwe, ku buryo tubona yuko naco kizodufasha kugira ngo Abarundi tubandanye twunze ubumwe. Ngira ngo twese turabizi ko turi ab'Imana, turi ingingo z'Imana. Nico gituma natwe tunga ubwo bumwe mu Mana nyene, kugira ngo Burundi bugume butekanye. Twarakoze n'iyindi migambi itari mike, imigambi ituma umugambwe uronka aho ukorera. Nk'akarorero, twarubatse ivyicaro vy'umugambwe mu ntara no mu makomine, gushika mbere no ku mitumba. Imitumba itari mike twaramaze kubaka. Twebwe rero ivyo bibanza tuvyita ibibanza vy'inyigisho, inyigisho z'iterambere, kuko umugambwe wiyemeje kugwanira ineza y'abenegihugu gushika aho Abarundi bose batunganirwa mu gihugu cabo, bakaroranirwa. Rero badafise aho baza barigira, naho nyene twasanze ari ingorane. Nico gituma twaciye twubaka ibibanza vyinshi, ama permanences ku mitumba, kugira ngo bahurireho biga ingene bashobora kwiteza imbere. Twaratunganije rero ibitari bike, abenegihugu nabo baraja ku kivi. Ndabivuze ngira ngo twahava turara ngaha, kuko ni vyinshi cane. Hanyuma rero mugabo uravuga uti: "Mbega ko mwakoze ibitari bike vyinshi mu iterambere, twungutse iki mu iterambere?" Umugambwe CNDD-FDD waravuye hasi, uravuga uti: "Ngira ngende kwigisha abenegihugu kugira bahurumbire imigambi ya leta." Hanyuma turagira umugambi tuvuga tuti: "Umunwa wose uri mu Burundi utegeza kuronka icyo ufungura." Uwo mugambi nababwira yuko warashobotse, kuko inzara turabona neza ko mu gihugu cy'u Burundi inzara yagabanutse cyane. Ubajije abatembera muri ibi bihugu byo mu karere cyane ku isi yose, barakubwira yuko ahantu hambere ufise amahera make ushobora gufungura ugahaga ni mu Burundi. Ivyo si agaseseshwa rumuri. Mu bihugu biri ngaha mu karere dufatira hagufi, bose Uburundi barabonye yuko ariho hambere ubuzima bworoshe, kuko uraba ufise amahera makeyi ugafungura ugahaga. Hariho ikindi kintu gitangaje kuri iyi si. Bavuga bati: "Udafise amahera uba upfuye, uba ugowe, uba uri umukene nyakuja." Mugabo mu Burundi twasanze Abarundi bakenya ayo mahera yo mu mufuko, mugabo. Bakarya, bakaryama. Rero byaranajuragije abatari bake, kuko bose babona ngo ko Abarundi batagira amahera menshi mu mufuko ngo bapfuye n'inzara. Basanga Abarundi ikwashi yaraheze, basanga Abarundi niyo agwaje arivuza. Nuvuga yuko igikuru ni uko dufise ubuzima. Uwo mugambi rero murumva yuko twarawushoboye. Muravye ivyo tumaze gukora, turabona neza yuko Abarundi bashobora kubaho neza mu myaka iri imbere. Muti kubera iki? Duhejeje kurwanya umugambi, kurwanya inzara, twaravuze tuti ubu dukeneye umusesekara. Mu Burundi kare wavuga uti ivyo ndimye nzobirya birakwiye, mugabo ubu turavuga tutegereza kugira umusesekara. Leta y'u Burundi kare bavuga yuko ititaho uburimyi, mugabo politike nshasha mugambwe CNDD-FDD yaraje muri iki kiringo ishimikiye cyane kugira ngo uburimyi butere imbere. Ubwa mbere nuko leta yashoboye guca isahiriza mu mwavu ushobora gutuma umwimbu utera imbere. Ngira ngo naho kera muravyibuka ibigori abenegihugu baba bisoroma bikiri ingunzwa, none uno munsi vyumira mu mirima. Kubera iki? Kubera umwimbu waragwiriye, tukaronka ivyo dufungura, tukaronka n'ivyo dushira mu bigega tuzoza turafungura buke buke. Noneho rero leta yaciye iza no gufasha, iriko irakora bimwe biboneka, kuko abenegihugu bamaze gukura amaboko mu mpuzu bakarima. Leta nayo yaciye ikura amaboko mu mpuzu, nayo ija kubasahiriza. Nico gituma mumaze kubona yuko uburimyi bwatanguye gutera imbere, kandi uburimyi bwa kijambere. Hariho uburorero tuza turabona, murabona imyonga yose baratanguye kuyitunganya neza ku buryo nk'igiterwa c'umuceri gisigaye cimbuka cane. Jewe ndicabona, ngira ngo abo ngaha mu kiyaya c'Imbo barabizi, nk'igihanga twaragiye kwirabira ingene uburimyi bw'umuceri buriko buratera imbere. Ahahora himbuka itoni 4, turibonera neza ko bimbuye itoni 11, kubera leta yamaze gufata intumbero yo guteza imbere uburimyi. Si ivyo gusa, hariho ibindi bigira bize, kuko amakoperative nayo agira asahirize. Ubu rero turashobora kuvuga yuko dushitse ku rugero rwiza, kuko ni na leta ntiyotwara abantu bashonje, ntiyotwara abantu bariko baridoga. Umwimbu rero murumva yuko watanguye kuboneka, kuko urabona ko abenegihugu batanguye kuja ku kivi. Abarundi aho twese twumvikana tukaba aritwe twitererera amatora yacu, kanatsinda igihugu ni gwacu, nitwe tuzi ingene kirongorwa, tukabona Abarundi baja hamwe bose bakitererera abo nyene amatora, ni ikintu c'igitangaza. Kuko kare abahora baduterera amatora baba bariko barondera icanzo co kuza kuduteranya, kuko bo b'igihugu si gwabo, naho twe tworyana bo biwabo haba hatekanye, ndetse baba barose n'ikiraka. Nico gituma rero tunezerwa cane kubona ibintu bijanye n'ubuzima bw'igihugu cacu twakigize ubuzima bwacu. Rero muri iyo ngendo yose twagize yo kunywana n'indi migambwe, amashirahamwe, gutangura umugambi w'iterambere, hariho abantu boshobora kwibaza bati none nta cigwa mwahakuye? Kuko hamwe twaba duteramiye ngaha tutababwiye icigwa twatoye, ntitwomenye ingene tuzogira akazoza. Kuko mu bisanzwe bavuga bati indongozi itazi ukuri ntishobora gutunganiriza igihugu bikunde. Ndetse n'umuntu ka muntu baravuga bati ingombe itazi ikibi irigata ishenyo. Nuvuga utazi ingene umeze wewe, ukamenya ibibi n'ivyiza wabonye, ntushobora kumenya ingene ubitunganya. Twebwe rero twarahakuye icigwa mu bikorwa byose twakoze. Icigwa ca mbere nuko muri iyi myaka 3 tumaze turiko turarongora umugambwe uri ku butegetsi, Twarashoboye kuja mu gihugu cose, turatemberera abenegihugu, tubabwira yuko twebwe nta mutumba n'umwe tutazi ingorane bafise. Nuvuga naho twumvise ingorane zoba ziri hagati y'abanyamigambwe, twebwe turabaza tuti: "Tubwire ico mupfa kugira ngo dutore umuti." Twararose rero ivyigwa bitari bike. Twarabonye yuko ubu Sesankuyoze, ba Sesankuyoze ntibarasubiza inkota mu rwubati, n'ubu baracarondera ingene Abarundi twocanamwo. Twaratangaye cyane tubonye ibihugu byavuze ko bidazosubira gufashanya mu iterambere ry'igihugu n'Uburundi, muga vyo biguma bishaka gucengetera ngo bikorane n'abenegihugu leta itarimwo. Ikibazo twabibajije, twavuze tuti: "None we kuvuze ko ushaka guterera abenegihugu mu buzima bwabo muga leta itarimwo, ninde ajejwe intwaro? Ninde ajejwe ubutungane? Ninde ajejwe umutekano?" Vyerekana ko aba ari uwundi mugabo ashaka kwigira umugabo mu rugo. Ndetse twaranababajije tuti: "Mbega wewe uri umuntu w'umugabo mu rugo, serugo, hakaza uwundi mugabo akavuga ati: 'Ubu jewe abana n'umugore ni jewe babaye gwanje, nije nzobagaburira, nzobambika, we wa mugabo wewe nturimwo,' wewe uri umugabo wovyemera?" None ko leta ariyo serugo, Sebarundi, haje umuntu akavuga ngo ashaka ngo kwambika abana, kwambika, kugaburira abana, leta itarimwo, ninde azocongera umutekano? Vyerekana ko bagifise agatima ko gushaka ko aribo baba serugo muri Uburundi bwacu. Ivyo rero tutahamereye amagabo, tuzosanga n'ubundi twasubiye kuja muri ya ntwaro y'igikoroni ya kera, imwe ya ryogora duhure, imwe y'agacinyizo. Ico gihe twoca dusubira mu kimoko turavye nabi. Rero ndakunda gusoma ijambo ry'Imana. Muribuka umuntu yagurishije ubukuru bwiwe? Ibuka umugani wa Ezawu na Yakobo. Ezawu niwe yari imfura, niwe yari bukuru. Hanyuma kubera yashonje agenda gusaba utwo kurya Yakobo. Hanyuma nawe amubwira ati: "Kugira ndakugaburire banza umuhe ubukuru bwawe." Hanyuma Ezawu araheba ubukuru kubera inzara. Ico gihe Yakobo imigisha yose y'ubukuru niwe yaciye ayitwara. Nico gituma n'uno munsi twese turi abana bamuka kuri uwo muryango, niho imihezagiro ku isi yajiva. None rero haje umuntu ava yuko agira kugaburira ukamwemerera, ubukuru bwawe arabutwara. Ejo tugasamara tutikoreye ibyacu, turashobora gusanga twasubiye mu ntwaro y'igikoroni. Ico ni cigwa ca mbere twashoboye kubona. Kandi duca turatangazwa nuko twasanze hari Abarundi bashigikiye yuko dusubira mu ntwaro nk'izo z'igikoroni. Hariho Abarundi no bagitumwa nabo bashaka kwitwa ba serugo mu rugo rw'Uburundi. Abo rero nabo ni ukubaha impanuro, kuko ntuvuga ngo tubirukane baje mu bakoroni kuri abo ba shebuja, kuko igihugu c'Uburundi nico ciwabo. Nico gituma rero twese tubakubitira agagohe kugira ngo ntibahendwe, bamenye yuko hariho n'ubu ako gatima ko gushaka kuguma barongora Uburundi. Ikindi twabonye ni uko hakiriho indongozi mu gihugu zikibona yuko abenegihugu bagayitse, kandi rero uwo ni umutego ukomeye. Twarabonye yuko indongozi mu Burundi nyinshi baja muri politiki bavuga ko bagiye kugabura ivy'abenegihugu, muga ntibiyumvire ko baja muri politike bariko barondera ikizana ubuzima bwiza ku benegihugu. Nico gituma muzobona abantu bose b'incabwenge bagiye muri politike bagundanira i Bujumbura, kuko bavuga ngo niyo biri. Ico rero twarakibonye. Nico gituma muhora mubona abanyepolitike badashika n'ijana. Bagenda bakavuga ngo ko twagabuye ibiti, ivyicaro birakwiye, amahoro arabonetse mu gihugu, nk'uko umenga miliyoni cumi na zingahe zisigaye zozo nta kibazo. None rero nimwiyumvire nk'ubu munsi izo miliyoni nazo zovuga ziti turabankiye, none tuzoca tujahe? Abanyepolitike rero tubimenye, gushika ubu hariho abantu bakigaye abenegihugu bavuga ngo ijambo ry'umunyepolitike n'iryo jambo ry'abenegihugu ihibambewe. Ivyo rero vyaraduteye ingorane, kuko abo nyene nibo bazanye ururimi ruvuga yuko hageze amatora ari ukugwanira ubutegetsi. Bavuga ngo ni ukugwanira ivyicaro, kugwanira ubutegetsi. Abandi rero bose baca bumva bati ko ingwano rero itanguye, reka tujemwo. Nico gituma rero twohanura yuko abanyepolitike bokumva ko bariko bagira politike kugira ngo Abarundi bagire akanyamuneza mu gihugu cabo, baroranirwe. Gutyo abenegihugu bazobona yuko bafise agaciro. Kanatsinda demokarasi ni intwaro ishingiye ku benegihugu. Ikindi cigwa twagiye turabona, twarabonye ko hariho abaja muri politiki barondera inyungu zabo bwite. Aho rero ndababwira kari mu mpene, kari no mu ntama. No mu mugambwe CNDD-FDD hariho abawugiyemwo bagiye kurondera inyungu zabo bwite. Nibajya muhora mubona iyo amatora ageze ntibabagira abategetsi, baca baba bahemu, ukaza usanga nibaciye bahitamo gutera igihugu. Ivyo rero twaravyiboneye neza, turamaze kubibona. Mpora abanyamigambwe dusangiye imigambwe, turiko turatera inkuru, ndabwira nti umugambwe CNDD-FDD niwo wa mbere wagize ibyago mu gusambuka, niwo mugambwe wa mbere. Mwiyumvire umugambwe CNDD-FDD abawutwaye bose, uwatwaye umugambwe CNDD-FDD asigaye n'umwe adahiga kuwusambura, ni babiri. Umwe niwe mboneza yacu yama mu mugambwe CNDD-FDD, nyanicubahiro umukuru w'igihugu cacu, uwo yararengwa, niwe buye twubakiye ko twese, kuko niwe mboneza ya mbere. Hanyuma n'umukuru w'inama nshingamateka nawe yatwaye umugambwe CNDD-FDD ntiyaba umuhemu. Iyumvire rero, duhere kuri Nyangoma Ndayikengurukiye, tugende kuri Rajabu, tugende kuri Ngendakumana Jeremy, abo bose batwaye umugambwe CNDD-FDD uno munsi nibo ba mbere bawugwanya. None abo bantu bari baje gufasha umugambwe CNDD-FDD muri iyo migabo n'imigambi twumva turiko turakora. Twebwe turabona yuko rero hariho abanyepolitike binjira muri politike bagiye kurondera inyungu zabo bwite, batagiye kurondera inyungu z'abene gihugu. Twarabonye yuko hariho abanyepolitike badashaka kubana n'abo badasangiye imigambwe. Turanezerewe cyane ko uno munsi ntibikiri uko. Ikindi twabonye, hariho abanyepolitike batazi gutandukanya leta n'umuntu, ndetse batazi gutandukanya leta n'umugambwe. Babona neza ko leta y'u Burundi ingana n'umugambwe CNDD-FDD. Sivyo na gatoya. Iyo umugambwe utsinze, politike itwara igihugu iba yavuye muri uwo mugambwe, mugabo abari mu bikorwa byo gushyira mu ngiro iyo politike n'abahinga. Umugambwe CNDD-FDD usigara ukurikirana uhanura abari muri leta. Rero hariho abatazi kubitandukanya, ndetse n'iyo umugambwe ubakebuye baca babona ngo umugambwe urabinjiriye kubera kwa kutamenya. Ico rero twarakibonye, ni ikindi cigwa twatoye. Mu cigwa twarose kandi twarabonye ko hariho amashirahamwe adaharanira inyungu za politike, mugabo atazi ico ajejwe. Gushikaho tubona umenga ayo mashirahamwe yoyo ajejwe kuburanya leta, tukabaza tuti mbega ayiburanya amajahe? Amashirahamwe ategami atarondera inyungu za politike mu bisanzwe ni amashirahamwe ajejwe. Kuraba neza yuko abenegihugu bariko baratunganirizwa nk'uko leta yabitunganije, hanyuma bagaca bakubitira akagohe leta. Mugabo hariho amashyirahamwe aho gukubitira akagohe leta ahubwo bayararaza, ahubwo basimbira ku maradiyo bakandika n'amakete umenga bariko bararega leta, nk'uko umenga hariho iyindi leta izoza gukubita leta ihari. Amashyirahamwe rero ategamiye inyungu za politike, twe twarabonye neza ko yomenya ko abaje gufasha kugira ngo leta ibone neza ivyifuzo vy'abenegihugu, nico gituma ajejwe gukebura leta akayegera. Muga twasanze bobo umenga ni sentare yaje ifise iyindi sentare. Rero nivyo twarabonye yuko ari ivyo gukosora. Mugabo rero twarabonye yuko hariho n'abenegihugu bataratahura ivyabo, aho ivyabo biseseka babona ntibavuge. Nivyo tuhaciye mu kahise kabi bavuga ngo ni jogora duhure, zirya ntwaro za jogora duhure zaraheze. Ibintu vya leta biriko birasesagurwa, abenegihugu barafise uburenganzira. Twarabonye rero ko batarabimenya, nico gituma n'ubu tugwa tubakebura tuti mubonye indongozi ziriko zibigenza nabi za muravuga kugira ngo dukebure abari mu nzego nshingwabikorwa bo bajejwe gushira mu ngiro imigambi ya leta. Ivyo rero ni icigwa novuga ntitwarose tubona mu bikomakomeye twabonye, hanyuma rero tugaca tuvuga ivyo dukenguruka. Turakengurukira Imana rugira vyose, koko tutariko turabeshanya. Imana uravye neza niyo irokora Uburundi. Abarundi twaciye mu bihe bikomeye ku buryo twasa n'abahahamutse, ariko Imana iradufasha turasubiza umutima hamwe. Rero turayikengurukira cane, dukenguruka kubona iturungikira umutima wo kutahura kumenya ingene twengengana ngaha mu gihugu c'amavukiro. Rero tukaba aho duca dusaba yuko Imana yoguma itwongerereza ubwenge n'ubwitonzi kugira ngo na ntaryo twame tubungabunga ivy'abenegihugu. Turakengurukira cane nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu Petero Nkurunziza, yaratubereye indongozi y'ukuri. Hanyuma tugakenguruka cane ku nyigisho amaze iminsi ariko araduha, inyigisho zo kuzirikana igihugu cacu. Erega kare twari twaribagiye ko turi Abarundi, turibagira amateka y'Uburundi. Kubera rero twari twayiyibagije, hariho abandi bace bashaka ko tuyibagira kugira ntidusubire gukunda igihugu cacu. None rero nawe twaramukengurukiye ku ngene aguma ariko araturya karavuga ati Abarundi nituzirikana igihugu cacu kugira ngo tukibungabunge, tugikunde, ndetse no kucigura tucigure. Turashimira cane leta, abashikiranganji bose. Twanezerewe yuko uno munsi abashikiranganji nka bose abari mu Burundi batwitavye, turabakengurukira cane gose. Ntibaravye bati mu kugenda harya turariko turi mu migambwe canke iyi, kubera barazi neza yuko ivomo bavoma ko politike iri kwirongora igihugu ari CNDD-FDD. Tukabakengurukira ko nabo bagamburuka iyo migambi. Turabona ko bakoze ibishoboka vyose, nk'imigambi yose turabona neza ko bayikoze cane. Aho hariho uburorera nk'umushikiranganji araba ivy'uburimyi n'ubworozi yarafashije cane kugira ngo Abarundi bagwanye inzara. Hariho umushikiranganji ari mu mugambwe senere yaraba ivya iterambere ry'amakomine, twarabona ingene yitanga mu benegihugu, yaradufashije gose vyivuye inyuma. Ari mu wundi mugambwe rero wamenga ntavyo yokora, mugabo twarabonye ingene afasha abenegihugu akabaguma impande gushikaho hajya turiko turagwanya inzara. Si umugambwe wagiye kugwanya inzara, umugambwe wazanye imigambi wongera urahimiriza, ariko abakozi bariho. Rero turakengurukira abashikiranganji bose kuko nta na hamwe hatabaye urugero rushimishije. Turashimira ko leta y'Uburundi yatunganije Umugambi w'imyaka 10, ujya mugambi w'imyaka 10 twikoreye twebwe nyene ata munyamahanga agiyemwo, vyerekana ko ari umugambi uzoduteza imbere, kuko ni ivyacu, tuzokora ivyacu, ni ukuvuga biri mu mutima wacu, mu muzirikanyi wacu. Navyo turakengurukira leta ko yashoboye kubikora, tugakenguruka bimwe bivuye ku mutima abanyepolitiki, kuko inyoshambizo zari zabaye, mugabo ingene abanyepolitike twagiye hamwe, ivyo ari vyose turabona duhujwe na ya novuga ntishirahamwe forum, ihuriro ry'imigambwe ridufashije, twashoboye kugira urunani. Turakengurukira rero iryo huriro, dukengurukira n'imigambwe ko naryo irigamburuka. Mbe murazi yuko ari mu Burundi gusa aho imigambwe ishobora guhura leta itarinze kuyihuza? Turahimbagwa cyane rero iyo tubona iryo huriro ryaratuvukanishije. Abanyepolitike rero bose turabakengurukira cyane, kandi tukifuza yuko mu 2020 wowe umwaka rero tuzokwerekana ko twakuze. Twebwe mu mugambwe CNDD-FDD turifuza cyane yuko amatora mu 2020 yomera nka kujya kwihiganwa ry'inkino, aho imigwi ikina iguza utudarapo imbere yuko ikina, ugasanga abakinyi baje gukina baraguza impuzu bambaye, imyambaro yabo. Natwe turifuza yuko mu 2020 twosanga tumeze uko, duhura bamwe bavuye muri mitingi ngaho, umwe avuga ati jewe haje bake, uwundi nawe ati nanje baje. Tugakenguruka yuko twafashanije kugira ngo n'ibwirizwa shingiro rishobore kubaho. Ibwirizwa shingiro ryerekanye ko abanyepolitiki b'Abarundi twamaze gukura, kuko nabona ingene duhura bariko bigisha ego n'abigisha oya, twese ugasanga twibere mu kanyamuneza, umenga nyene koko turi mu gikino. Byaranezereye cyane. Eshe mu 2020 vyoruta hajya, kuko kijya gihe nico cyari gikomeye cyane, kuko yari nk'imigwi ibiri, mugo ubu turi benshi niho twonanirwa. Ubu turi benshi nibaza ko ariho hoba urukundo rwinshi kurusha igihe yari imigwi ibiri, abaoya n'abayego. Turakenguruka cyane rero, kandi twongera tubatera intege. Kuri uyu munsi rero ntitwokwibagira gukengurukira n'abanyamahanga batugumyeko. Twebwe hariho igihe Abarundi bari bihebuye bavuga ko Burundi amakungu yaruvuyeko, gushikaho haba n'ibihugu bituburanya, haba n'ibihugu bishaka kudutera, ariko haca haba n'ibihugu bituburanira. Ivyo bihugu rero vyatuguyeko turabikengurukira cyane, ndetse n'ibihugu vyaguma bishaka kutuburanya, harabaho n'abenegihugu bo muri ivyo bihugu nabo babiyamiriza ingingo zo kurwanya Uburundi. Rero turakengurukiye cyane ivyo bindi bihugu, abanyamahanga bobo bagumye ku Burundi, turabakengurukiye cyane. Mu kurangiza novuga nti ndabwire ijambo ry'umwizero ngira ngo abanyepolitike bose bokorerako. Turifuza mu Burundi bwacu kubona Abarundi bose bafungura neza cyane, tukagwanya inzara, hanyuma kandi bagafungura ivyo kurya bibagirira akamaro mu mubiri wabo. Turifuza kubona Abarundi barara neza, barara mu nzu nziza, hamwe dusigara tuvuga tuti Abarundi bararya bakaryama. Iyo ufise ituze, ukumva yuko utekaniwe, ukumva ko wafunguye, hanyuma ukaryama mu nzu itava, biba bimeze neza. Rero twebwe turafise indoto yuko dushaka kubona Abarundi barya bakaryama. Turifuza cyane kubona Abarundi bose babaye incabwenge, bose barize. Turifuza cyane kubona Umurundi wese afise amagara meza, iyo agwaye akivuza, hanyuma atangwara zimwe z'ivyuririzi zibaho. kuko hariho ingwara ziva ku bukene. Turifuza rero yuko amagara yabo twabona ameze neza. Turifuza kubona Uburundi bumeze neza, ibidukikije byose vyubahirijwe, kuko Uburundi, abatabizi, ni ijuru ryo kw'isi. Dufise amazi meza, dufise isi nziza, bose bavuga ngo ni igitangaza. Hari n'abamaze kuvuga ngo icompa ngo itoni ry'ivu ry'i Burundi nkaryijanira iwacu. None turifuza kubona ibidukikije ngaha mu Burundi vyose vyubahirijwe, amazi tubona ari umusarara atarimwo irya nkukura, tubona ibiti vyiza cane. Hariho ibiti turiko turabona biriko birahonya amazi, umwe umwe wese azaza arabiraba. Ivyo biti tugerageze tubikure hejuru y'amazi, kuko twasanze ku mwaka nta ntara n'imwe ibura amariba abiri akama. None rero ibiti vy'inkaratusi navyo nyene tumenye yuko bitubangamiye. Ivyo turamaze kuvyibonera. Umwe wese aje mu ntara iwabo arabe, azosanga mu ntara iwabo hatabuze iriba ryakamye kubera ibiti vy'inkaratusi. Je ndabivuga nihereye ko ntabibonye, ndavyibonera n'amaso yanje, kandi baheruka kumbwira yuko hariho n'intara nyinshi amazi yamaze gukama. None rero turifuza kubona ibidukikije ngaha mu Burundi twebwe twavyubahirije. Twebwe rero mu mugambwe CNDD-FDD, kumwe n'ivyo vyipfuzo, natwe turabemereye yuko tuzobandanya urugamba rw'iterambere mu gihugu cacu. Ibihe biba vyiza canke biba bibi, mu bihe vyose turemeza yuko umugambwe CNDD-FDD, abanywanyi bawo bose bamaze kwiyemeza yuko bazoguma imisi yose badahemuka ku nzira ijanye n'iterambere. Nico gituma rero uno munsi tubemerera yuko kuri uwo mugambi tutazohemuka. Turiyamiriza, twebwe turavuga tuti twe turiyemeje ko tugiye kurwanya insaku aho ziva hose, kugira ngo ntitwigere ducanamwo kubera imvugo. Tukaba ngaho dusaba twese ko twovyumva, kuko burya nagira ndababwire, iyo abantu batavugana havuka insaku. Nico gituma rero ku mugambwe CNDD-FDD twiyemeje yuko twumvise ikintu, haba ku mugambwe canke ku mashirahamwe ariyo yose, tuzobegera tubabaze ko ivyo bariko baravuga ari vyo canke atari vyo, kugira ngo ntiduhave dusanga twaguye mu mutego w'insaku. Twebwe turifuza yuko mu 2020 amatora agenda neza, kandi turabona ko hariko haramota. N'ikimenyamenya nuko uno munsi tutari mu nduru, mu ngorane, n'abahunze bariko barahunguka. Turiyemeje rero ko twebwe tuzokora ibishoboka byose ntihabe injyane hagati y'imigambwe mu gihe tuzoba turiko turahiganirwa amatora. Turakengurukiye rero abantu bose bitanga kugira ngo umugambwe CNDD-FDD ntube ingorane mu gihugu. Aho turakengurukira cyane abagumyabanga, tubasaba kwigumya. Umugambwe uri ku butegetsi ni nk'umugambwe muvyeyi. Birashika yuko haba abana bakubagana canke bagira iyindi nyifato. Ico gihe twebwe turasaba yuko twese abanywanyi bacu bogerageza bakabana neza n'abandi banywanyi b'iyindi migambwe. Hariho imigambwe mbere twatanguye no kuvugana ntariyo umunwa. Hariho umugambwe bavuga yuko ubonana nabi n'umugambwe CNDD-FDD, umugambwe SNL. Nagomba ndabasabe mu bakomera amashi, kuko ubu tumaze iminsi tuvugana turaba ico kintu co duteranya ico arico. Ico twabonye nuko hagati yacu nta kintu na kimwe kiduteranya. Dusaba rero abajejwe intwaro yuko bokwama hagufi, kuko nibajejwe twebwe abenegihugu twese, kuko baravuga ngo ati ntazibara zitakubitana amahembe. Mugabe zikubitanye amahembe ntibaca bavuga ngo inka tuzihonye zose zakubitanye amahembe. Abantu bose, nta muntu n'umwe atikunda, birabaho kwikunda. Iyo rero abantu bose, umwe wese ariko arondera inyungu ziwe, aca mu nzira. Iyo nzira rero uwujejwe kuyicungera ni abajejwe intwaro, abajejwe umutekano. Bagerageze nabo, leta itubere koko umuhuza mwiza. Uwutwungira ubumwe azoguma aturi hagufi, ari hagufi y'abenegihugu bose, kugira ngo ntiduze dusubire kubona ikitwononera. Umuntu azoba ari inkozi y'ikibi nawe ahanwe vy'ukuri, badafashe ngo nuwo mu mugambwe uyu canke uyu azoba yitwa inkozi y'ikibi. Turasaba cane yuko aho hantu leta yohakanurira gose gose. Nta musenera ari inkozi y'ikibi, nta musenera DFDD ari inkozi y'ikibi, nta mufrorina ari inkozi y'ikibi. Inkozi y'ikibi ni inkozi y'ikibi. None rero twese twunge urunani kugira ngo turwanye abantu bose boza bashaka kutwononera. Erega muramenya yuko ahari Imana niho haba na shetani. Nitwaba turi beza, shetani yoyo irarondera ikitujyanisha. Mukaba muzi neza yuko ahari shetani iminsi yose murondera ikibacanishamwo, muga hari Imana iminsi yose murondera ikibakundanisha. Rero hajya muraraba neza, murashobora gusanga hariho umwasi yanka Burundi avuga ati mbeno bajyanisha gute, agaca avuga ati ko naniwe kuryanisha abari ku nzego zo hejuru z'imigambwe, reka ngende kuryanisha abanywanyi babo. Twebwe rero dutwara imigambwe tuhakanurire kugira ngo twegere, ntihagire shetani itugira mu bo turongoye. Na leta rero niyo ya mbere yobidufashamwo, kuko ijejwe kuturagira twebwe twese Abarundi. Kandi turasabye leta ntihagire aho izohengamira. Uri buramatari ntuzura umugambwe wawe, uri musitanteri ntuzura umugambwe wawe, uri komiseri mu gipolisi ntuzurabe ngo jewe ngo ndi umuhutu canke ndi umututsi, ngo ndi uwo muri iyi ntara canke si ndi uwo muri iyi ntara. Icuzi nuko uriko ucungera ko Uburundi bugira iteka n'itekane mu gihugu c'amavukiro.